Mas serka, no? Su Excelencia Minister Dòkter Lily Baker Martinez, Señora Bernadina Grovel y Cecil, Señor Joy Kock, Señora Rose Rasmijn, nos Tata di Cultura, Padu Lampe, Padu del Caribe, Señora Edita, mama di Claret, Esmee y Alvin, ruman muhe y ruman homber di Claret, y Claret cu ta e centro, e curason di awenochi. Dushi publico presente, bosonan tur bonochi y bon bini na un anochi special cu bautismo di un coleccion di poema den un buki unico titula Mi Aruba, Mi Prohimo, Mi Inspiracion. Autor, Claret Quandes. Un bonochi tambe na señora Irais Navas di Biblioteca Nacional, sinta mas patras, ta pesey mes na wak Viveca, tambe na señora Titi, tur esnan cu nos conoce di curason y di nomber, Don Ramon Krozendijk, Tino Ruiz, bosonan tur, specialmente cu ta forma parti di e anochi special aki. Un bes mas tur hende, bonochi y bon bini. Poesia, poema, ta inmortalisá tur kos ku ta di mas mihor i di mas bunita den mundu. Esaki ta palabranan di un persona yamá Percy Bysshe Shelley, saká for di un buki Better Than Gold, Mihó ku Oro. I awenochi nos ta aki pasobra ku Claret su soño a wòrdu realisá i su buki di poema lo wòrdu bautisá awenochi. Pa mi duna un introdukshon, ken ta Claret Quandes? Bon, pasobra wak un hóben bistí na lichtblauw, un suit awenochi, koló di nos shelunan nos por bisa, nos lamannan tambe, ku ta inspir'é pa skibi bunita poema. Claret a nase dia sinku di ougùstùs di aña diesnuebe 71 aki na Aruba. Su nòmber kompleto ta Claret Angeline Quandes. E ta yu di Edita Sofia Quandes, e señora ku nos ta wak sintá banda di Padu. Claret tin dos ruman, Alvin i Esmee. Su famia, spesialmente su mama, ta dun'é tur sosten i apoyo pa su amor pa poesia i kultura. Ta su famia mes tambe a dun'é e sosten i komprenshon pa ku publikashon di e buki Mi Aruba, Mi Próhimo, Mi Inspirashon. Tokante e parti di karakter di Claret, nos por bisa ku Claret ta un persona hopi sentimental, konfiabel den loke e ta hasi, generoso, kordial, amistoso i e ta gusta tur kos natural. E ta gusta duna balor i rèspèt na otro, pero ta gusta risibí esei tambe. Tin biaha e ta dominante, eksigente i tin biaha asta un poko tímido. Claret ta eksigí hopi di su mes persona ora e kier logra su metanan den bida. Tin biaha e ta un poko fastioso tambe, segun mi por a komprondé. Esaki ta su mesun palabranan. Pero e ta gusta pa su metanan ta bon organisá. E ta gusta yuda otronan si tin bon komunikashon, rèspèt, koperashon i responsabilidat. Pa pone tur esaki huntu den un koko, no, si nos simbolisá un koko komo un fruta di Aruba, e ta un persona humilde. Tur eseinan ta rondon'é, pero e ta un persona humilde. Si nos bai papia di hòbinan di Claret pa konosé un tiki mas di serka, lokual e ta gusta hasi den su tempu liber, por ehèmpel, Claret ta gusta lesa buki, skucha tur sorto di músika, spesialmente músika di Aruba. Tambe e ta gusta saka potrèt di bistanan turístiko, históriko i di naturalesa di Aruba. E ta tene korespondensia ku personanan di diferente pais, sera amistat, kolekshoná plaka, stampia, business cards i tarhetanan postal. Tambe e ta gusta partisipá den programanan kultural, edukativo i informativo. Algun di e puntonan culminante den Claret su bida como poeta ta entre otro cu dia 18 di maart di aña 1995 el a declama un poesia na honor di nos tata di cultura, Juan Chabaya Lampe, Padu. Esaki a sosode na Santa Anna School na Noord na ocasion di Dia di Himno y Bandera. Na 1997, entre otro, el a participa na un curso Skirbimento di Storia di Instituto di Cultura cerca señor Henry Habibe. Na aña 1987, pa bay bek un tiki, el a cuminsa skirbi poesia. Pero for di tempo cu e tabata un mucha caba, e tabata sinti algo special pa poesia. Hasta como mucha, el a yega di skirbi algun poema. Na aña 1992, el a cuminsa skirbi storia y na 1994 el a sali na di dos lugar den un concurso di storia di Pasco den programa radial Na Drempel di Fin di Aña presenta pa Eirin Cruz. Tambe Claret a yega participa den diferente festivalnan di canto. Claret gusta ta activo den bida cultural. E ta stima su pais natal Aruba y su cultura masha hopi mes. Y e ta gusta lesa pa keda bon informa kico ta pasando aki na Aruba. Y anochi e lo bay comparti aki rato algun di su poesianan cu su prohimo, algo cu e ta gusta haci. A peticion di Claret, kende ta gusta duna, e anochi aki ta wordo dedica na señora Bernadina Grovel Kock, como muestra di aprecio pa tur locual Bernadina a brinda y comparti cu Aruba culturalmente durante hopi, pero hopi aña caba. Ta asina, Bernadina? 47. Pa nos bay un tiki den historia di Bernadina, mi tin cu bisa ta mucho hopi pa menciona den un solo anochi. Nos por corda recientemente na Centro di Barrio Brasil tambe nan a dedica un actividad di homenahe special na señora Bernadina. Nos tin recapitula algun datonan cu Claret mes a busca, haciendo su informacionnan, buscando di nos historia, di nos hendenan. Nos por bisa cu Bernadina a nace aki na Aruba tambe dia 27 di februari di aña 1940. Na edad hoben, Bernadina a cuminsa toca guitara, composita piesanan, aregla melodianan. Entre otro, el a forma duo cu su ruman Mariana Ana Kock y a forma tambe trio Las Campiranas, cu a cosecha exito tras exito, entre otro cu un primer long play. Tambe Bernadina ta toca y canta tambu. Nos mester menciona e agrupacion musical Sensación del Caribe. Si nos no haci, Cecil ta bay back. Y nos kier pa Cecil keda anochi banda di Bernadina. Su esposo, Cecil, como manager y cantante. Bernadina cu su cancion di carnaval, entre otro, e prome presentacion di Las Campiranas tabata na Radio Kelkboom. Piesanan di Bernadina a wordo toca y canta pa varios di nos otro artistanan local, tanto aki na Aruba como tambe na Boneiro y Corsou. Su cancion preferida, Un Soño. E programa radial cultural Butishi di Alegria semper a sa di presenta e composicion di Bernadina y Las Campiranas for di principio di e programa aki 34 aña pasa. Corecto, Eddie? Ki tempo tin 35 grandi? Otro aña, ok. Bernadina cu su One Woman Show den barionan aki na Aruba. Tambe hunto cu e comico Vale Cruz y nos no por lubida su tumbanan cayente durante e festivalnan di tumba. Tambe riba tereno mas serio, Bernadina ta hopi aprecia pa su contribucion musical pa misanan, canticanan di Pasco. Bernadina a wordo condecora den Ridder in de Orde van Oranje Nassau pa su valioso contribucion y pa su gran amor pa nos cultura. Y anochi, un atencion chikito, pero di curason. i hopi spesial ku a sali for di e kurason di nos poeta Claret Quandes, dediká na Bernadina ku hopi amor i kariño. Ami mes por agregá un atardi den Hospital Dòkter Horacio Oduber, dia ku mi a bai bishitá mi wela, i mi a kuminsá kanta pa alegrá mi wela i e demas machinan drumí den e kamber ei, E bunita kanshon Grandi Bo Ta. I diripente un otro stèm a kuminsá akompañá mi. Tabata Bernadina, kende tabata un pashènt su mes, pero e stèm sí no a faya. I nos a kanta Grandi Bo Ta. Mi no sa si Bernadina ta kòrda esaki? Sí? Masha bunita mes. I resientemente tambe e apresio, manera menshoná anteriormente, ku a ser brindá na Bernadina i Cecil den sentro di bario Brazil. Laga nos, komo muestra di nos gratitut i apresio, duna Bernadina un fuerte aplouso. Bernadina, masha masha danki pa tur lokual bo a duna i kompartí ku bo isla natal Aruba. I ku Dios sigui bendishoná bo ku salud i alegria i usa bo komo un guia kultural pa nos hóbennan i ku bo historia kultural haña un lugar den nos kurason i den Biblioteka Nashonal. Masha masha danki. I awor pa fortifiká e bunita echo aki, e anochi ku un toke dediká na Bernadina, Don Ramon Krosendijk lo bai kanta un bunita kanshon, komposishon di Claret Quandes mes, dediká spesialmente na señora Bernadina. Título di e kanshon ta Homenahe. Ku bosonan, Don Ramon Krosendijk. Tambe mi kier menciona cu e acompañamento ta bay y e areglo musical ta di Tino Ruiz, cual no ta desconoci pa bosonan. Bernadina, awenochi nos tur kier uni nos mes na e deseo di Claret di duna bo un homenahe, un cancion skibi pa Claret mes y ami tin e honor di interprete. Nos kier trece padilanti un gesto di aprecio pa tur e trabou y tur e dedicacion cu bo a tuma durante tanto aña pa e musica folklor di Aruba, principalmente p'e cancionnan na Papiamento. Tino. aprecié nos ta canta di curason Cu tur honor y respet, cu tur calor y amor Scuchele y apreciele bon Nos kier duna bo un homenahe pa bo gran trabao Scuchele y apreciele bon Nos ta canta di curason Cu tur honor y respet, cu tur calor y amor Nos scuchele bon Nos kier duna bo un homenahe pa bo gran trabao Un homenahe pa bo gran trabao. Danki. Mi máxima crece mientras tanto pa mi yega. Masha masha bunita. Danki Don Ramon Krozendijk. Y nos kier a invita Claret Quandes, e curason di awenochi, nos poeta, pa haci entrega di e cassette di e cancion cu Bernadina a caba di scucha, hunto cu su letranan, como un regalito special di curason cu Claret, conhuntamente cu Tino y Don Ramon, kier entrega na señora Bernadina. I awor nos kier a puntra Bernadina, tin algo na e kurason ku señora Bernadina sigur ke kompartí ke dushi públiko, bèrdat? Bon nochi, mi ta konfia un mal hende pa bini e kos ki mi ta kore nan ta kore bai baha. Bueno laga mi gaña pasa pret pasobra mi a haya mane un mi kurason laga nos bisa mi nos ta bisa mi hemut a yena pasobra den tur loke ku nan ta dediká pa mi. Di otro banda esaki tabata un un sorpresa, esaki tabata un grandi pa mi awenochi. Mi ta spera tambe tur cos bon Claret. Pasobra mi ta mira den Claret keda lanta un mucha e ta stima nos cultura. Ya mi ta un hende cu semper bay den mi chikito mi a lanta mi ta stima mi cultura. Semper mi ta bisa. Mi no ta bai papia muchu pasobra tin mas pa papia. Semper mi ta bisa, stima bo kultura, apresiá bo tradishon, kanta bo folklor, pasobra nos kultura ta e rikesa i grandesa di nos pais. Danki. I awor a yega un di e puntonan kulminante tambe di anochi aki, pasobra awor Claret Quandes lo bai resitá dos bunita poema Ku músika di background di Tino Ruiz. E promé poema ta titulá Aruba ta un paraiso i e di dos tin komo título Kompartí. Claret. Wak si e microfoon ta bon di altura no pa ke hopi cerca di microfoon. Aruba ta un paraiso. Mi Aruba ta un paraiso cu su hendenan cordial y semper cla increíble isla ta un paraíso cu su bunita mata y flornan manera cayena, flamboyant, tuturutu y carawara, sin lubida cubada, cucuisa, watapana y guayacá. Mi Aruba ta un paraíso cu tanto balor pa su historia di e prome habitantenan indjan te ora nos a logra nos autonomia. Mi Aruba ta un paraíso cu su hendenan cu ta forma un famia di diferente nacionalidad demostrando asina un solo identidad. For di Arubianonan balente y amabel mi ke laga mi orguyo resalta den e solo cayente. Mi Aruba ta un paraíso cu su solo tropical, cu su playanan bunita adorná cu santo blanco y chuchubi, Trupial, Buladey, Barigahel y Totolica, cualnan ta nos paranan nacional. Compartí. Compartí ta entregá. Entregá ta duna ku amor. Felis ta ora bo ta compartí e recompensa le de cariño di bo próhimo. Habri bo curason i compartí sin mira cuanto e tin ni mira di con e si tin. Compartí pa bo por ricibí aprecio. No laga capricho dominá nos manera lama bruto. No laga egoismo apartá nos manera alma na luto. Compartí ku esnan ku no tin. Compartí ku esnan den necesidad. No goza egoistamente bo so, corda ku bo tin un próhimo. Ora nos ta compartí, ora nos ta pordoná, ora nos ta yuda otro, e ora ta esun di mas dushi ku nos por compartí ku nos próhimo. Ora bo ta sacrificá ku amor, haciendo ora di mas tristu culminá ku alegria pa tur hende por goza huntu felismente, e ora ei nos ta compartiendo. Compartí amor unda tin tristesa. Compartí alegria unda tin soledad. Pasobra unda bo tin bo tesoro, ei tambe bo curason. Danki Claret. Mi ta sigur ku hopi hende ki den haya kippenvel. Bèrdat no? Ya. Masha masha bunita mes e poemanan di Claret ta. Por ehèmpel nos por wak un dekòr simpel pero di kurason. Nos ta pone asina pa muestra di un trapi ku e poemanan ta bai ta subiendo i awe e kosecha pasobra e buki Di poema Mi Aruba, mi próhimo, mi inspirashon, 1998 Aruba, outor Claret Quandes, ta realidat. Siguientemente Don Ramon ta bai presentá un otro bunita kansion. Título ta Recuerdo, aksentuando asina e kontenido di e buki di Claret ku ta enfoká hopi, pero masha hopi mes ariba Aruba. Ku músika di Tino Ruiz, ku bosonan Don Ramon Krozendijk den e bunita piesa Recuerdo. busca den recuerdo, orgullo di mi raza, grandeza di mi gente, sanger di mi tera. Ma busca den recuerdo, costumbre di mi bieunan, cu tempo ya mostrami, cu nan tur a bay perdi. Ma busca den recuerdo, e dushi di mi tera, ternura di mi gente, historia di mi pueblo, recuerdo di mi wela, ki dushi ta zoyami, contandomi su historia, Awendia ta Wilkens. Divino ser di cielo, un favor mi kier pidi bo, sembra un simia puro den mi Aruba tan stima. No laga ni tormenta di custumbernan straño, marchite flor bunita cu mi bieuna a cultiva. Divino ser di cielo, un favor mi kier pidi bo, pa no laga mi wak e Aruba tur cambia. Tuma mi den bo brasa, no sconde mi algun caminda. Feliz lo mi sinti mi si mi por conta cu bo promesa. Awo cu tur su yiunan tin berguensa di canta bo. Aruba dushi tera con nan tin bo bandona. Ma busca den recuerdo, orgullo di mi raza, grandeza di mi hende, sanger di mi tera. Ma busca den recuerdo, costumber di mi bieunan, cu tempo dja mustra mi cu nan tur a bai perdi. Ma busca den recuerdo e dushi di mi tera, ternura di mi hende, historia di mi pueblo, recuerdo di mi wela, ki dushi ta soñami, contandomi su historia, cual dia ta lo kens. Divino ser di cielo, un favor mi kier pidi bo, sembra un simia puro den mi Aruba tan stimá. No laga ni tormenta di custumbernan straño, marchita e flor bunita cu mi bieuna a cultivá. Divino ser di cielo, un favor mi kier pidi bo, pa no laga mi wak e Aruba tur cambia. Tuma mi den bo brasa, no sconde mi algun caminda. Feliz lo mi sinti mi si mi por conta cu bo promesa. Awo cu tur su yiunan tin berguensa di canta bo. Aruba dushi tera con nan tin bo bandona. Masha masha danki. Mucha. halto. Danki. Masha danki Don Ramon. Bunita. Um, berdad, con ta bisa, nos himno ta asina dushi y nos tin cu apreci'e y cant'e di curason. Mi ta masha contento ora mi ta tende cu scolnan ta habri nan dia cu nos himno. Esey ta masha bunita mes. Recuerdonan. Hopi di nos tin recuerdonan. Tin hopi titi mes. Titi, hopi recuerdonan. Den e baul e ta coba su comedianan cu su Awor a yega e momento grandi di e anochi aki, e bautismo di Mi Aruba, Mi Prohimo, Mi Inspiracion. Nos kier a invita padilanti e madrina señora Rose Rasmijn, padrino Padu Lampe, Padu del Caribe, hunto cu Claret Quandes mes. E ta bai ta di un forma unico cu ponche crema y cu cuy, ya cu e recuerdo ta un cancion berdad di antes y antes e drink di momento tabata ponche crema of cu cuy. Ta berdad Padu? Nos kier a invita Claret. Mi tin kinan Claret, e buki ta dilanti caba. Si tur cos ta aki. Ok, Claretta ta bay busca esun seyá, esun special pa asina Irais no rabia cu nos no, awe nochi ta cucuy cu ponche crema ta bay riba flur, anto No hopi si, pasobra cu con ta bisa ta dis un tiki, no? Ta dis. Pues ata señora Rose Rasmijn, madrina cu e bota di cucuy, Padu Lampe, tata di cultura como padrino y Claret efectuando e acto di bautizo. Un aplauso fuerte! Aha, bunita. Fotografonan di prensa tur a saca un bunita shot? Si? Ok, Ricardo bo tambe, no? Ok. Nos kier a invita e dos, mi ta yama nan flower girls, flower book girls awenochi, Vashni Chirino y Gillian Alberts. Dushi nan unda bosonan ta? Bin dilanti, boso coge boso macuto y para dilanti, pasobra awor nos ta yama dilanti tambe nos Flamante Ministro di Cultura, Dòkter Lily Baker Martinez padilanti pa bin ricibi e prome ehemplar di e buki. Saca un buki ofrece, no? Anto di biaha ta ofrece uno na nos tata di cultura Padu, no Vashni cu Gillian, na Padu y tambe na señora Rose Rasmijn e madrina. Awenochi Mester tabata presente cu nos tambe señora Ida Cruz e Yaya, pero pa motibonan di luto den famia e no por ta presente we nochi, pero si nos sa cu di curason e ta aki cu Claret. Y ta p'esey nos kier a pidi primeramente Señor Alvin Quandes, ruman homber di Claret, pa bin hiba palabra den nomber di e yaya, Ida Cruz, y despues Rose cu Padu. tambe por dirigí palabra i asina nos kulminá ku nos Minister di Kultura pa su diskurso tambe relashoná ku e boutismo. Alvin, por fabor pasa padilanti. Bon nochi. Na Su Excelencia Minister di Asunto Economico y Cultura Doctora Lily Baker, na nos tata cultural, nos gran musico Arubano Padu Lampe, na señora Bernardina Govel esposo, demas invitadonan di Aruba y Corsou. Bida kinan Dor di un koperashon di señora Ida Cruz komo kolega a pidi mi si mi por dun'é lesa e speech ku awenochi señora Ida Cruz lo mester a resa kinan pa kada un di. Prome ku mi sigui esei mi ta kòrda ku Ida Cruz ta un persona ku semper ta disponibel pa yuda te na unda e por. Ida ta ta hopi emoshoná, kontento tur dia na trabou, bisa mi Alvin ta kon kosnan ta sigui, kiko mester, kiko falta. E ta entre nos dos so a keda, pero nunka Claret mi ruman mi no ta sa ku Ida ta ta asina emoshoná, preokupá, animá p'e e anochi mes. Pero pa motibu di un fayesimentu, señora Ida Cruz no por ta presente, pero un kos ku el a bisa mi awe tardi, Alvin, Bisa invitádonan ku mi kurason ta ku boso. Mi ta hopi kontento i orguyoso di bo ruman, pasobra asina nos ta haña personanan ku ta duna di nan mes i apresiá nan kultura i hib'é dilanti. E speech di señora Ida Cruz ta bisa lo siguiente. Mi no konosé Claret pa un tempu masha largu. Su ruman hòmber ta mi kolega di trabou, dor di esei mi a ser konosí ku Claret, kende tabata buskando un hende di konfiansa pa yud'é ku realisyon di su buki. Inmediatamente mi a ofresé mi kas pa e por hasi uso di mi kòmpiuter. Ya ku el a inspirá mi di ta un mucha muhé ku tin un talento ekstraordinario i mi ta sigur ku su talento i perseveransia ku esaki lo no ta su último buki. Claret ta orguyoso di su kultura i esei e ta demostrá den su amor pa su patria i su próhimonan. I asina e ta haña inspirashon pa realisá su poesianan. Yudando Claret a krese un amistat di kual mi ta sinti mi masha orguyoso i mi ta masha kontento di por kompartí es anochi aki ku e logro di su obra, kual el a hasi ku hopi amor i dedikashon. Mi ta spera ku e lo ta un ehèmpel i empuhe pa hopi ku tin talentonan pa kontribuí na nos dushi kultura. Masha danki ku di mi kurason, Sèptèmber 25, 1998, Señora Ida Filomena Cruz. Danki. Masha danki Alvin. Madrina Rose, bo kier bisa dos palabra tambe? Tres, cuatro, cinco? No, di corazon, di corazon. Con pabien. Lo mi bai ta hopi corto. M'a conoce Claret na trabou y un dia e del a dedica mi un palabra of un frase cu tabata alimento pa alma of e frase di dia y m'a wak e inmensidad di su inspiracion cu mi no sa si e momento ey Todopoderoso a inspira mi pa sigui dun'e forsa, stimulo. i guia i awe ta komo si fuera mi ta wak un soño realisá i mi ta hopi felis pa Claret i mi ke pidi boso tur aki den presente pa kumpra su buki paso djesaki lo bin mas obra i asina nos ta mantené nos dushi papiamentu bibu. Masha danki. Danki na e madrina, señora Rose Rasmijn. Padu, mi enkontra su palabranan. Nos ku sigui ku shete, ocho, nuebe. Padu ta deseá di bisa algo en konekshon ku e boutismo di Claret pa awenochi? Felisitá, duna un bras, un sunchi. Su Excelencia Minister Dòkter Lily Baker, Claret, famianan di Claret ku ta presente, dama i kabayeronan. Naturalmente pa mi tambe awenochi ta un anochi ku mi ta apresiá masha hopi di ta presente riba un anochi kultural i un nivel dje haltu ku e ke ta. Mi konosé Claret Di tempu el kuminsá bèrdat skibi su poemanan i era impreshoná mi vários biaha dor di skibi algu tokante mi mes persona i mi por kòrda un biaha asta ku era tresé públikamente na radio na serka Dushi Cabecera Musical i Mi a keda masha semper impresioná ku Claret ta mira mi komo un persona ku ta gusta nos músika folklor i bèrdat asina. I mi ta apresiá Claret pabia ku e tambe ta gusta tene nos músika folklor na haltu i semper na papiamentu pa hiba nos idioma padilanti. Claret, awenochi ta un anochi masha especial pa bo. Mi ta feliciter bo ku e exito grandi ku bo ta tin awenochi. Mi ta kere sa ku ta un anochi ku bo no ta bai lubida nunca i mi ta sigur ku tur e hendenan aki den lo ta di acuerdo ku mi pa nos duna bo un aplauso hopi grandi pa loke bo a haci. Masha danki y te otro bista. Danki, Padu. Berdad den e buki, e dedicacion Ta dediká na su mama, Edita Sofia Quandes, su rumannan Alvin i Esmee Quandes komo rekuerdo di su amor, stimashon i konfiansa. Ku Señor drama su bendishon riba nan i duna nan forsa, bida i salud. E buki ta dediká tambe na señora Rose Rasmijn komo gesto di konfiansa, sosten, atmirashon, balor, amistat i fuente di konseho pa komienso i kreashon di e obra aki. I mas paden, mi sa si pa du awaki kaba, tin dedikashon tambe ku amor, kariño, apresio i orguyo pa mi mama Edita S. Quandes i bou dje ku atmirashon, orguyo, rèspèt i onor pa mi amigo i paisano Juan Chabaya Padu Lampe. Palabranan di Claret den su buki. E ora nos kier a invita nos flamante Minister di Cultura, Dòkter Lily Baker Martinez, semper cu su smile, semper asina relaha, tranquilisando tur hende cu su bunita discursonan y esey e ta bay haci awor aki tambe. Por favor, Ministro. Danki Ruthie. Awenochi mi ta hopi satisfecho pasobra mi ta mira un gran poeta Rubiano a nace, el a lansa su prome obra oficial den forma di un buki y nos ta mira e grandinan, esunnan cu ya a marca historia den nos cultura, tur presente akinan pa dunele un empuje p'e bai dilanti. Mi por menciona un Bernadina Grovel, su esposo Cecil Grovel, nos tata di cultura Padu Lampe, Don Ramon, Shon Lio, Joy Kock, Belen, Señora Digna y esey, esey ta duna nos Orguyo. Pasobra kisas ayanan afó bo por tende ku Aruba su pueblo ta dividí, pero awe nos ta mira ku esei ta diferente. Awe nos ta mira ku e grandinan, esnan ku t'ei kaba, tòg ta tuma e tempu pa bin akinan pa apoyá esun ku ta drentando den e mundu kultural di nos Aruba. P'esei danki, danki pa e sosten ku bosnan ta dunando Claret. Pasobra Claret, awe ta un dia hopi speshal pa bo i pa bo famia tambe seguramente. Pero tambe e ta un dia speshal pa e mundo literario en general. Speshal pa motibu ku awe ta e dia tan sperá pa bo ku e bautiso di bo buki di poesia Mi Aruba, Mi Próhimo, Mi Inspirashon. Mi por bisa ku ta kla ainda den mi memoria e momento ku bo tabata serka mi ku e bundel di bo poemanan bou bo brasa, solisitando konseho kon bo por publiká esakinan. Despues di nos a kòmbersá i konsehonan a bin dilanti pa bo tuma kontakto ku e instansianan indiká ku ta supsidiá proyektonan fantástiko manera esun di bo asina riba tereno kultural. M'a pidi bo si mi por a keda ku e bundel i a lesa nan ku hopi interes. Mi por bisa ku bo poemanan a impresioná mi i mi ta sigur ku e lo impresioná tur esnan ku lo bai les'é. Nan ta simpel, pero nan ta puro i semper tin un mensahe den nan. I esei ta hopi importante. Ta p'esei tambe mi deseo ta ku e buki aki haña su meresido akohida den nos komunidat. Ku esaki ta un bon komienso i ku den futuro lo tin mas buki komo fruto di bo inspirashonnan, Claret. Na e direktiva di UNOCA tambe un pabien grandísimo pa a sa di sostené i finansiá imprenta di e buki di Claret i tambe di a duna aporte na un hóben poeta rubiano ku awor a kuminsá dal su promé pasonan i ku nos ta sigur ku ta pasonan den e direkshon pa futuro éksitonan. Claret, masha pabien i di mi kurason mi ta rekomendá nos pueblo pa kumpra e buki aki. Masha danki. Dòkter Lily, no sinta ainda, no sinta, keda pará, keda pará. Paso awo Claret tin un otro touch di duna atrobe di su muestra di amor y cariño. Claret kier a entrega na nos Ministro di Cultura un bunita plakat, un isla di Aruba. Claret, bin lesa kiko ta pará riba e plakat. Esaki ta di Claret. Ami ta ami ta voeren uit de opdracht di surprise, pero esaki ta Claret. E plakat aki mi ta entreg'é ku tur mi amor, tur mi kariño i atmirashon pa e gran kontribushon di Minister na e Publikashon di e buki Mi Aruba Mi Próhimo Inspirashon, kual sigur sigur a toka mi kurason. Komo gesto di kariño i amor na na Minister di Kultura Dòkter Lily Baker Martinez pa su gran kontribushon 25 di sètèmber 1998 Claret Quandus. Un otro holoshi, pero masha bunita mes, ke men nos ministro pega trabou lat. No, mi no sa si ta yega lat of trempan, no ta. Ma disti, un joke ma purba di hasi, no? El a koy, el a koy, bo sa hari. Nos ta wak tambe señora Nena Ponson ku nos presente, tambe ta un di nos gran poetanan. Dòkter Lilia menshoná, nos ministro menshoná, i dòkter Belen Kok sintá banda di Dolfi, Leo Boy, bèrdat, Wim Rutgers tambe. Goedenavond Wim, bonochi, bon bini. I pa nos no bai papia hopi, pero bai skucha atrobe ku atenshon na un otro dos bunita poema, pasobra poema ta manera un kansion tambe. Tristo ta ora un yu òf ruman ta maltratá su mayor. Ta meskos ku mi a skucha e grito den silensio ku a penetrá den mi alma abatí i a sukumbí den soledat mirando e tristo realidat. Ounke mi kier a lubidá e tristo tragedia, pero e ta keda eksigí mi mas i mas. Mama dushi, bo sa unda bo yu ta awor aki? Mi ruman, bo sa kuantu nos mayornan ta sufri pa bo? Ora shelu a habri, mirando tur e misterio su tras, mi a gradisí Señor pa duna mi e speransa di bolbe topa ku tur e kosnan maravioso ku un dia nos a konosé. Un alma desesperá na Señor ku fe a resa, pidiendo Señor arepentí pa pordoná su pikánan. Un alma desampará na Señor a roga, Tene piedat, buskando pas ku tur hende di bon boluntat, pasobra su egoismo a ser transformá pa amor.